Tedim Times pana kong muak kik uh hi. Tuni a gen ding thu pen Lawhcinna sawtpi a kem zote bangci kipat hiam? Leitungah i nuntak nadingin na kisem ciat hi. Mi a tamzaw in na khat peuhpeuh i sep sawm ciangin bang sem ding ka hiam, bang nasep om hiam ci-in a nasep ding uh zong masa hi. Ahi zongin a nasepna ah a lawhcingte kipatzia le a kalsuan ziate uh en kik leng, bang sem ding ka hiam, bang nasep om hiam cih kan masa loin, bang hangin na sem ding ka hiam, hih ka sepnop nasep pen ka sepnopna a hang bang hiam ci-in kidong masa hamtang uh hi. Sum deih mana ka sep maw, midangte phattuam nading maw, kei i uk ngiat nasep khat ahi hang maw cih ahi hi. Bang hang hih bangin kan masak huai hiam cih leh, a nasep khat sawtpi lungkia loin a semsuak zo le a lawhcinna uh sawtpi tak lenin a kepcing zawhna, bang hangin hih nasep sem ka hiam cih a hang khat in a na let gige man ahi hi. Bang hangin sangkah ka hiam cih i tel loh ciangin lai-et ding kithadah pah a, bang hangin haksa pi takin sum zongin khualzin ka hiam cih i theih loh ciangin i sum ngah ni-in i duh peuh ne pahin i deih pen i lei pah a, sum i zon hangin et theih ding bangmah i nei kei hi. Bang hangin haksa pi takin sum zongin khualzin ka hiam cih i theih loh manin nasep thadahin nasep sangin tawlngak hun khawng tam i deih zaw a, na sem loin i khawlsuak thei zel hi. Biakinn i paina a hang i theih loh ciangin kikhop hun sawtsa in i phunphun thei a, thuhilhte thuhilhna zong ngai se loin i ut le i lu kunsukin i ihmu ziau thei hi. An i nekna a hang thei i hih manin an ngawlin i om zo kei pah hi. Pilna i zonna a hang thei i hih manin lai-et ding zong sawlsawl kul loin i hanciam pah hi. Haksa pi takin sum zong dingin khual i zinkhiatna a hang thei i hih manin haksa mahmah ta le hanciam takin na i sem veve hi. Paunak lian 31 a neu 18 sungah amah in a nasepte a manphatna thei a, zankim zankhang dongin nakpi takin na a sem hi na ci hi. Tua ahih manin na khat peuhpeuh i sep ding ciangin hih ka sep sawm pen bang hangin a sem nuam, a sem ding ka hiam cih a masa penpen i ngaihsut masak ding ahi hi. Na sepnopna a hang na theih khit ciangin hih ka nasepnop pen bangci kipat dinga, bangci sep ding ka hiam ci-in ngaihsun pan ding hi teh. Kipawlna ahih leh hih kipawlna bangci pai ding ka hiam? Ansai ahih leh hih ansai ah an le mehte bangci zuak ding ka hiam? Khualzin ding bang na hih leh bangci pai ding? Mawtaw, cycle, vanleng, khe, a tuamtuam ci-in na ngaihsut pah ding ahi hi. Na sepnop khat, na sepnop ah a hang thei khinin bangci sep ding cih zong na tel a, na theih khit sitset leh lawhcinna in nang hong ngak gige khin ahih lam phawk inla, lungngaingai nawn loin nasep kipan pah in.